giyoto so opening remark. And now, sii tano sii sa giyangkaya welcome address. Sii ko kapakadapa giyangkaya kapapantagan a solotan sa Basagid. Bawatan Mabini Mariko, isa ko manga laki a giyangkaya si Baitulon. Sultan Muhammad Ashraf Pandapatan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na giya i biyaloy akn a badalat rkano a mbabangsa sii sangkai a dalm a Basagid, ago so kalangolangowan a manga bisita a miyakadarpa sii sangkai a masa. Paganay ron na pagodasan akn so mababaloy 28 a babay sa taritib sabap sa giyai na mbarangbarang kiyaponan iyan, bnar ko kiyaponan iyan a giyangkaya Basagid. Na mbarangbarang kiyaponan iyan sii, na khapakay a kabirit iyan a giyangkaya pat a pangampong Ranaw. Ikadowa na pagodasan akn so mababaloy a 16 a babay sii ko taritib sii sangkaya Ranaw. Mananggolo sii ko solotan sii sangkaya baloy, ago so pat a ingd a kiyasosolbiyan o bangsa, ago so manga piliponganan. Giyoto i sabap manga loks a manga pagari akn, panalamatan tano so Allah sabap sa giyai na isa ini a poonan a kapkhakokaya odi na kapkhatokawi sii ko bangsa o pithangisa. Paganay ron a giyangkai a reunion sii sangkaya masa, na giyai isa a ikanm a pagari ran so sii ko pito a magariari. Paganay ron a giyangkai a magariari na so Mawiyag, ikadowa na so Marikor, ikatlo na so Amay Dakat, ago so Amay Loma, ago so Abai, ago so Dabongan, ago so Toloon, ago ikapito iran na so Kasangowan, ogaid na da oto mabarbad, sabap sa marangit oto a mama. Aya karangit oto a mama na miyakithidawa sii ko manga Kastila, na inipoon sii na taman sii sa Osamis, na roo mambo tiyarima o Allahu Ta'ala. Giyoto i sabap a giyai na isa ini a ipokaw sii ko kapagingd. A giyangkai a di tano di kapagisaisa, aya pmbtowan a reunion, na giyoto pman a di kapamagilaya, di kapamagilangasa, ago ta di kakeklaroay, na giyoto i isa a sogoan o agama Islam. Giyoto i sabap manga loks a manga pagari akn, a giyangkai a pman a kiyatimotimo tano sii na nailot kigoan a donai. Na giyai so biyangon ami a skami a madakdakl a manga pd ko manga pagari, a giyangkai a bitowan ami sa pagari, aya maana niyan na so papas ago so amas, Generation Render Incorporated, na giyoto so pagari, na mimbowat so sarsila, na isa on a sarsila giyangkai reunion tano imanto a so Baitulon, imanto a kapapantagan, giyoto i sabap so langolangon a manga bangsa mi sii sangkai a miyakapoon sa pipisopiso a nai a Ranaw, taman sii ko manga padagang on, na piyakadbolos ami skano, sa piyakadarpa ami skano sa kapipiya ginawa, sa kalangolangowan iyo, na aya mala, na giyangkai a manga ulama, a manga bisita tano, aya dn a miyamisita rktano na giyangkai a miyaona a gobernador a kaka ko, si Mustakbal, ago giyangkai a manga pagari niyan a manga ulama, mapiya ko niyo ka sabap sa di akn mimemorize so manga ilay niyo, na da piya barat, na ba matas a matero sii ka sakn na miyakailiglig ako sa manga bababa a tero. Ago piyakabolos akn so manga municipal official, ago so manga pakipili sii sangkai a eleksyon, sii sangkai a pakaoma eleksyon, darpa iyo so darpa, bolos kano sa kapipiya ginawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Imanto na giyangkaya manga olowan tano sii ko agama. Tlo kataw giyangkai a alim tano. Piyakokit tano so protocol ko kambal sa programa. So, kababargan ako, adi pakaon ano, actually, palaya tano na idol. Na giyangkaya darodopa a giyangkaya si Alim Bashir Manalao, na tig iyan a tongan iyo raken sii sa giyangkaya master of ceremony. Aden a songowan iyan ko giyangkaya pagari iyan a alim. Na oba tig iran maparoa aya maona. Diningilan mambo i chairman a giyangkaya dowa kataw a alim a lamba. Na tig iyan a priority iyan a mapamosag iyan frequency. Skami ago giyangkaya ari aken, pagari aken a alim. Insha Allah, ba piyakami ni si piyakaiga. Ogaid alim na da ko man oba kapitero, pribiya. Gala na ito. Imanto, manga bangsa mi. Bawa tano toloon, na aya kanag tano, na giya so isa ko manga alim tano sa Ranao, katawan tano so raradiyan sii ko agama Islam. Miya-vice governor, miya-governor sii sa giyangkaya probinsya Lanao del Sur, skaniyan pn i mababaloy a founder, tabiya ko sii sa giyangkaya manga pd akn a manga alim a manga dadarpa. Ko dii kambiyata sii ko manga bai, manga seminar. Oway, madakl ko manga tgd akn, manga babay akn, a bapiya i kawatan iyan a psong siran on. Imanto, manga bangsa ko, na pladn akn kano a giyangkai a laki niyo, loks iyo, a si Al-Alim Bashir Manalao. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giya angkoto a kiyabantoga tano ko Allah. Lagid oto dn i mbaloy akn a padadat ko manga dato a kipagadatan, ago so manga ulama tano a kisislaan tano, ago so manga bai a kipakatatayaan, na taman ko manga kalombayan a nanayaon a siran pman i pakasambi. Sabap sa kagiya igira miyaaloy so ingaran o Allah na giyoto i mababaloy a sindadan o bantogan a makasisirong on so langon o manga bantogan o manga kaadn iyan. Sii ko oriyan oto na tanto ako a miyababaya sa kiyapakamasa ko sangkaya babarakat na kalilimod tano. Sabap sa kagiya miyati, so miyagad a manga masa a di akn di mapniyat a makambisita ko sangkaya isa ko mala a ingd sangkaya municipality a Baloi, a giyangkaya ingd a Basagad, na giya pn kami sampay ako rkano. Giyangkaya kiyalimod iyo na isa ini so mataw sii na ipogoman tano ai ko ilmo tano. Isa ini, onayan o agama Islam a giyangkaya kapngdga tano ko bangsa tano. Sabap sa so bangsa na so kapapangdga on na go so di iran di kapagisaisa, na go so di iran di kapamagogopa a pkhabaloy siran a datar o satiman a lawas. Na initong oto o Rasul sa ipopakalondowa o omor. Na go initong iyan pn sa ipopakala a tamok. Sabap sa miyaaloy o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ma ma'na al-hadith, a sadn a tig iyan sa taw a khababayaan iyan a makalondo so omor iyan, nago makadakl so rizki niyan, na bilangatawi niyan so loks iyan, nago ilotan iyan so bangnsa niyan a manga dds ko tonganay niyan. Aya maana niyan na dowa sosonan koto a piyangisanan rktano o Rasul, ipphkalndo a omor, nago ipphkala a rizki. Paganay ron na angkoto a kapiyapiya i kakombala a loks ka. Ikadowa, a giyangkoto a kapakiginawai ngka sii ko madasg a tonganay ngka. Na aya madasg a tonganay na so kiyapakapoon o manga loks ka. Datar imanto, aya minisambi on a basa na lalayon imanto a di tano di basa na reunion, na giyangkanan a reunion, na giyanan i pd a maana angkoto a pitharo o Nabi a silaturahim. Kapakabagr so relation o totonganay. Na giyanan i ipphkalndo a omor, ago ipphkala a rizki. Na apiya giyanan bo a giyanan a dowa, miniyo angka kiyaplimlimod iyo a pamakalndo o Allahu Ta'ala a omor tano, nago pamakalaan iyan so rizki o oman i isa rktano, pamakala so rizki ron o Allah na langon tano san dn bayo sa lima. A giyanan imanto i opama ko plkay so manga poso tano, na oman i isa na kababayaan iyan na pphkalndo pn a omor iyan. Da dn a sakataw rktano bo a ba niyan kababayai a antonaa i ba na mada sa doniya nggaga. Apiya skami a manga ulama, na mapipikir a imanto a makalndo omor ami. Na kagiya so lamba ko omor tano na di tano di minggalbk sa mapiya. Na giyoto i sabap, inaloy akn angkoto a hadith a makapiya i ginawa niyo. Miyatangkd sa ginawa niyo a mala ini i bali angkaya datar aya katimotimo. Ikadowa na taman ko kabgay sa sadaka. Na so kabgay sa sadaka na bida so bigan ka sa sadaka a kna ba nga tonganay ago so tonganay. Apiya kambida o Rasul, so kabgay ngka sa sadaka sii ko kna ba nga tonganay, na aya ngaran iyan na sadaka. Na igira bigan ka so tonganay ngka, na aya ngaran iyan na gagaw sa tonganay ago sadaka. Miyadowa angkoto a bali niyan. Aya maoto, na miyaaloy angka sadaka, na adn a totolak na mababa i pantag sangka sadaka. Aya kon angkoto a mama na pobre skaniyan. Na amay inam iyan na o ba bo makatamok, na siyongan iyan so Nabi tano a Musa alayhis salam. Na tig iyan a pamangni angka ko Allah a makatamok ako. O makatamok ako na support akn so agama o Allah. Na piyamangni o Musa sii ko Allah, na miyakaisalongan, piyakisongowan iyan. Na tig iyan a tiyarima so pangni ngka, pakatamok ka. Ogaid na sa saragon a kapakatamok ka. Maoma so saragon na ka-expire. Kowan rka o Allah a tamok ka na ko saragon. Na sonod ka pman sa pobre. Na antonaa, pngraw ka nan o di nga pngraw? Na inismbag iyan a tig iyan a na, piyangraw akn. Na giyoto, miyakatamok skaniyan. Na di dn kr so tamok iyan, so kadakl a montiya iyan, bolawan iyan. Na di dn kr. Agiya maoma so saragon, aya bo a lamba on na pira gawii na katarotop dn so saragon. Na giyangkoto, miyagoda sa siran a karoma i. Tig iyan a pira gawii imanto na kdn a tamok aya. Tonaa i mapiya so anda. Tig angkoto a mama on a o pagonoti ako ngka na komalot ta sa kalot na ipanapok ta on angkaya tamok. Oway, oway, tig iyan ko Allahu Ta'ala na manalamo sa di dalo. Maana niyan na mala mambo oto i akal a dato. Ogaid na si karoma niyan na mas mala i akal a di skaniyan. Tig angkoto a bai ron na piyaratiyaya ko ska dn sa kbo ta makatapi, ogaid na di ko ska paratiyayaan sa. Tig iyan a angkaino, tig iyan a so Allah na lambas lomambas. Na di angkanan a itopok taw na pkhailay niyan pn anan na kararangitan tano iyan pn. Madi ini pn a pisambayang tano iyan sa ragon na ikasowit a. Na tig iyan a, aya man, mosawiran taw. Na di angkanan a kikasowin taw. Na oba na manggola taw. Tig angkoto a babay ron na, ana mapnggola taw, na kagiya miyasipat akn rka a datar o itopok ka ini na, oba ta ba dn a tig iyan a kakirano, karangitan taw o Allah. Na tig iyan a kowan. Antonaa i akal ka, a totolan a ipn ko maratas i akal a bai, mapiya i kamosawir. Tig iyan a kowan, miyakaito-ito angkaya kitapok taw, nga di ta kitapok a ilangon. Ka di ta plakaya. Itapok ta bo dn langon a tig angkoto a bai. Tig iyan a kagiya inisagda ako, nga kagiya topok ako. Imanto na, kagiya ba ka mas mala ka inong a di sa. Na langon ka di topok, tig iyan a oway. Na tig iyan a antonaa i okit oto. Tig iyan a langon ta dn i sadka. Na sadn sa piyanompangan iyan na ibgay taw dn ka pira ko imanto na kna ini. Na giyangkoto a langon a minisidka ta, miyakowa ta langon. Kakowa ta sa langon a maori. Na tig iyan a kataya so mapiya ko aya. Na go iran lalakaw ko liyawaw o lopa. Na ko koma miyaimpas so tamok. Na aya bo a lamba kiran on na maito, ogaid na sangkoto a oras na siran pn i mala i tamok. Sangkoto a oras. Agiya na maoma so salongan a kapopo sangkoto a ragon. Na giyangkoto. Pakatatanan iran a sdpa, alongan a tig iyan oto na mala i pakaoma, malaikat a kowa dn a tamok ay. Na kagiya somdp a alongan na da miyakaoma. Na miyapita na da pman a miyakaoma. Na isa gawii na ba dn pakalapma so tamok. Kaoto, pakalapma so tamok. Aya maoto, miyakasong siran ko Nabi tano a Musa alayhis salam. Na tig iran a, pagitokaw kami rka a miyapoposo pasad. Na imanto na ikasoy ami so lamba ko tamok. Na tig iyan a antonaa i awid a akal iyo. Na tig iran a da dn makaoma so sogo o Allah. Na tig iyan a pakatanaan iyo, kasoy kano sii paroman. Na miyamakapira dn gawii da dn pman, taman sa mimboli a olan-olan da dn pman. Taman somiyong siran ko Nabi tano a Musa alayhis salam, tig iyan a da dn makaoma so sogo o Allah. Tig iyan a antonaa i siwa iyo bs. So antonaa i siwa iyo ko tamok iyo, sangka kakowa dn a kakowa o Allah. Tig iran a di ami rka dn pagman a inisasadka dn ko manga taw. Na tig iyan a di rkano anan kowaan o Allah. Oto. Di niyan rkano anan kowaan angkanan a pitharo akn rkano a kowaan iyan ko saragon. Sabap sa kagiya inosar iyo ko agama. Na aya maana niyan na tomo oto a mala a giyangkai, antonaa i ba na pipikiran iyo a so pkhaosar iyo sii na sadaka niyo dn ka kagiya inosar iyo sa kiyapakakhakalaya o manga poso iyo. Inosar iyo sa kiyapakakhakarani o manga poso iyo. Na giyangkaya kabobobaya angkaya manga wata iyo. Bo pn pmangi sa limbogo manga wata, na mbalasan rkano aya o Allah. Na go so di kapakakhakaraniya o bangsa, so gagaw, di niyo di kapakasosoporta, na bala rkano anan balasan o Allah. Aya mala a ilotan aya na o khaparo, na mailot pn sa kapakambabalaia o tntngd ago so magariari. Aya na kambabalaia, na giyanan i pkipatri sangkoto a bangsa. Na aya maana niyan na so manga ongoda, sa manga wata tano, na di niyo pkaliyowa sa o khaparo na sii dn pakapangaroma ko manga sii ko tonganay niyan. Sa kagiya pd pn oto sangkoto a miyabantog o Rasul sallallahu alaihi wasallam a mapiya a di tapi-tapi ka kagiya ipoon sa tngd minsan, na pkhapakay a di tapi na taman sangkoto a kapakaisg iyan. Na sabap san na asar a kiyagaan akn skano sa pangoyat, na tataros niyo dn a giyangkaya kalilimodn on sa kapipiya ginawa. Na madakl pn angkaya manga dato tano imanto a pngadidingilan akn sii, ipagadatan, manga dato, giyangkaya manga ulama tano, na aya tano siran man pamakinegn sa peromanan akn bo, pangnin akn ko Allah a giya dn i isa a kasagiponan sa giyangkaya ingd tano, na lkaan on o Allahu Ta'ala so kabarakat ko langit iyan ago so lopa iyan. Sa makalidas tano ko manga rarb a di pagipagi o Allah, na pakalaan iyan rktano so kamapiyaan a pakimbgan iyan rktano a taman ko manga boriyataw tano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangkit ko salamat sa giyangkoto a kiyapakatharo, odi na wasiyat a giyangkoto a isa ko manga ulama tano. Ba di katawan na aya kabaya ko na madakl. Aya madakl na matariya sii. Oway na giyangkoto a minitongran lagi, adn ko na importante iran na darodopa manga ulama tano. A giya na isa a inisinanad tano sa ginawa tano. Giyangkaya kaknala, kapaganada sii ko agama tano a agama Islam. Giyanan i kitong ko kamapiya sii sa giyangkaya doniya sampay sii sa alongan a maori. Sabap sii na pakatondogan tano pman sa isa pman a alim. Tlo kataw a giyangkaya alim tano, go giya tlo na Amerikano, manga alim ami a giyangkaya programa ami na taman pn sa gagawii, insha Allah. Oway. A di ta pn katawan o adn a makano mona maling sa giyangkaya kiyatimo ami. So, manga bangsa mi, tandingan tano sa matano sa pamakin'gan. So, isa ko manga ulama tano. Giyangkaya si Al-Alim Salahuddin Rasamala, aya dn so Abu Samin. Bismillah wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wa imamir rusul, wa Muhammadun bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya oto a kiyapodi ako sii ko ingaran o Allahu Ta'ala a mapopoonan iyan a giyangkoto a batang alif. Da ko pakaatas iyan so kapakasosondong iyan a kabagian iyan so kaisa-isa o tindg iyan. So sanang a maliwanag a kapipiya ginawa na sangko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangnin ko sii ko Allah a giyangkoto a panalansalam a kalilintad na mambagian iyo a langolangowan a manga bangnsa ko a manga Muslim a manga dato, nago manga Muslim a manga bai a malalimod imanto sii sa giyangkaya darpa. Sii ko da akn pn a kalabi ko mababaloy a pmagosayn akn imanto, na kagiya so Rasulullah na tig iyan a likulli zamanin zaman. Oman i masa na ibebetad on so masa niyan. Miyapatot na ago makakailangan a kapekewda sii ko 28 a piyakambaya a diwagan sa sorota-sorota a manga onday a piyakambaya ko taritib sa ingd a Ranaw. Na go pagodasa ko sa ingaran o pat a mala a ingd a maana so pat a pangampong a Ranaw. Na go so 16 a manga panoroganan a ino mapeprayo so kapepegingd iron ka so da iran a peparowain a iran a pisosorotaan. Na go pn a biya ko pn ko pat a mala a ingd a kiyasosodadan o bangnsa sa ingd a Ranaw. Na aya mala a pnabiyaan ko na so solog na Maguindanao a kalalaminan na sa ingaran o Bangansaliman on i ipag-ibarat o manga kalalagan so ondos o bangensa iran sa lawas a igoto a nain, ay langas ondos iyan so kalingaw o toga iyan. Na samporna a pagodasan ko na skano a langowan a khalifa dato na khalifa ulama a makamamasa imanto na pd on pn so manga bai. Ka katawan akn a opama ka limpak ko masa so lawla takdir iyo a manga bai na omenangan dn so darpa na di kakasiyan so kalilimod. Na aya mala a pagodasan ko na so panoroganan a isa a miyapnto ko 10 a manga panorogan a maana so solotan sa baloy. Na ago so pat a mala a ingd a diyogan sa sorot a sorot a mangon, diyogan sa para sorot a mangondiya o taritib sii sa giyangkaya baloy. Maana so solotan sa Basagad, na ago so solotan sa Kabasagan, na ago so solotan sa Lbak, na ago so solotan sa Matambo. Sabap roo na giyangkaya masa a inikalimod tano a miyakaokit sa giyangkaya kiyapagisaisa, na ago so dii kakikilalai, na dii kasasalapidaw a giyangkaya isa bo sa bangensa. Ka kagiya miyakowa a toro, miyakowa a katharo o manga loks a bnar sa sray swing na isa bo sa ondasan, na bnar ka mbaba dn a isa sa ontawaran. Anda gd na minibalay rktano a giyangkaya manga dato tano a aya bidalan akn sa odi na aya kapipikir ako bangensa sa ingd a Ranaw na dowa ka tngd-tngd minsan. Ka kagiya giyangkoto a pat a magariyari na miyangamangaroma mambo na pat mambo manga magariyari. Maana giyoto so manga wata o pasad dalan a morog sii ko ptarimampay. Na ago so kiyapangaroma o bantogan ko walay na mimbala a mimbabawata na pat a manga bai na miyamagida sii sa giya miyabambar sa Ranaw. Na kataya i pagoman tano ron pn a so manga loks tano a marani. Na sabap ko di kapakapamagawata, na go so di kapakapamagilaya, di kapakapanggiginawai o manga moriyataw. Na pagdn a lagid aya. Na so man so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a al-ittihadu quwwah, wal jama'atu rahmah, wal furqatu adhab. Giyangkaya kapagisaisa na bgr. Na so katimotimo na limo. Na so kasigomparak na kamoralaan. Aya maana niyan na marayag na goma mapayag a aya kakagowa tano ko bgr na giyangkoto a kaisaisa tano. Na aya kakagowa tano ko limo na giyangkoto a kaoompong tano. Pamikiran a galbk na go so kapkaompong o manga moriyataw tano. Na giyoto i kapphakatalingoma o limo o Allahu Ta'ala. Ilay man igira pangolaola. Na so Rasulullah na da mapangal, da a miyanggolawla a kiyapamangni iyan sa oran a ba skaniyan. Ka aya kapamangni sa oran igira a pangolaola na di magompongompong so manga ala i paratiyaya. Na giyanan i kapakatalingoma o limo o Allahu Ta'ala. Giyanan i kapakatalingoma o limo o Allahu Ta'ala. Ikadowa a katharo o Rasulullah na tig iyan a, "Al-mu'minu lil-mu'minina kal-bunyan yashuddu ba'duhum ba'da." So kon so manga mu'min, sa ko di iran di kanggiginawai, di iran di kakapdiya, di iran di kapamagadata, di iran di kaseselai, na lagid o satiman a walay a sosolayn o sabaad so ba sabagi, na odi na lagid o satiman a lawas a dn i kapakathalogdam o isa na palaya dn miyakathalogdam so isa. Giyanan i isa a hikmah odi na ongangen sa giyangkaya a di tano di katimotimo ka an di makanggiginawai so manga poso. Ka isa a laman manga bangensa ko, isa a awid a akal a minigled a paparangayan o manga loks a kalokalo o misonod na mikasoy sa giyangkaya sekitano a dineresyon sa masa imanto. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Ma min muslim ya'uddu musliman illa salla alaihi 70,000 malak." Da a tig o Rasulullah a mu'min a makapamisita ko pagari niyan a mu'min, inonta a tig o Rasulullah na salawatan sekaniyan o 70,000 a manga malaikat. 70,000 manga malaikat. Na o makapamisita ka ko pagari ngka a giya so kabasa a giyangkoto a loks tano a miyaona a gobernador a telo a kabnar o kasisiringan a. So siringan ka na aya kabnar iyan na kagiya siringan ka. Ikadowa a kabnar, na kabnar o siringan ka a Muslim. Na aya kabnar iyan rka na siringan ka na kagiya pn a Muslim. A magari kano ka miyaaloy dn sa Qur'an a tig o Allah, "Innamal mu'minuna ikhwatun, fa aslihu bayna akhawaykum." Mataan-mataan a tig o Allah, aya magari na so manga Muslim na ompiyaan, nago a linis, odi na piyapiyaan a giyangkoto a pagltltan o kapapagariya. Na aya ikatlo a kabnar a giya i number one on, na so kabnar rka o tonganay ngka a siringan ka, katlo a kabnar iyan rka. Paganay ron na siringan ka. Ikadowa na kagiya mu'min. Aya ikatlo na bagasang. Laman oto. Aya maana niyan na giya na khasakataya o taw ko siringan iyan amay ka di niyan on mitonay a giyangkai a pat. Na amay pn ka makaoma tano sa giyangkoto a makaoma ka ko pamisitaan ka. Na anda i kapamisita ngka on na ipphangandg ka o Allahu Ta'ala a taloan o Allahu Ta'ala so manga malaikat a tig iyan a, hay manga malaikat akn, na miyailay niyo si giraw a miyamisita ki Sayyid sabap sa giyangkoto a di kangginawai na matatatap, nago saksii niyo a adn a kasorgaan iyan ko sorga sa timan. Oway. Lahu jannatan fil jannah, adn a kasorgaan iyan ko sorga. Iza ata akhahu mubtilan, falyuqbil minhu kana aw mubtilan aw muttasilan, fa in lam yaf'al dhalik lam yarudhu hawdi. Igira, tig o Rasulullah, a miyakaoma ka, miyakaoma rka so pagari ngka, tonganay ngka, ka pamangnin rka sa rila, makipngginawai rka, na tarimaan ka, a tig o Rasulullah, apiya ska dn i makabnar. Ka amay ka di ngka oto sa tatarimaan, odi na ska i kababnaran, antaa ka ska i makababnar, na o di kano ngginawai, lam yarudhu hawdi, na di kano dn, a tig o Rasulullah, makaomai ko paradiyo. Giyanan. Adn a hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pakapmbalaan akn aya, giya dowa hadis. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Inna ahabban nas indallahi anfa'ahum linnas." Kama sa gita kaposong tayo, matas aya hadis. Na aya mapiya na kaya importante ka maana niyan. Mataan-mataan a tig o Rasulullah a aya pkhababayaan o Allahu Ta'ala sii ko manga taw na giyangkoto a mala kiran i kinggayagona sii ko manga manosiya. Giyangkoto a mala kiran i kinggayagona sii ko manga manosiya. Ka aya pn a isa a katharo o Rasulullah, tig iyan a, "Khaslatani la shay'un afdal indallah." Dowa a shay a da dn a lawan iyan ko Allahu Ta'ala makalbi. Na paganay oto a al-imanu billah, ikadowa na an-naf'u lil muslimin. Giyangkoto a taw a pkanggayagona sii ko manga mu'min. Na pasodan aya a giyangkaya a parangay a mapiya a simba sii ko Allah. Na pasodan aya a inisogo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkaya a parangay a mapiya na giya kapakamangowaw, nago kapakisala o kapapagir. Ka taman sa mablag sii ko ingd a giyangkoto a kanggiginawai, na titiyoba na giyangkoto a darpa. Igira so darpa na di nggiginawai so manga taw, na di siran di khakalimoy, na di siran di khakapdiyay, na so limo o Allahu Ta'ala na magaan so magaan, gagawii dn a pakatalingoma o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a darpa. Miyakaisa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaotang sa giyangkoto a Yahudi. Miyakaotang sa giyangkoto a Yahudi. Da pn maoma so pasad na aya miyapikir a giyangkoto a Yahudi na ndiyamanan iyan so Rasulullah. Na siyongowan iyan ko darpa a adn on so manga sahaba. Na kiyaptan o Yahudi a bangala iyan, na di niyan itondaan so Rasulullah. Na di dn tharo so Rasulullah a pphakadonga ko Yahudi. Na so kiyailay on o Umar na miyakagiraw a, "Hay mama a Yahudi, na andamanaya i kapkharawan ka sa nggolawla? Nago giyangkanan a di ngka di tharoon babasaan ko Rasulullah a sisii ako." Ka kagiya si Umar na giyoto i da a lawan iyan a matg sa mama ko masa o asl jahiliya. So Umar bin Al-Khattab ago so Amr bin Al-Hashim. Ino minindowa o Rasulullah, tig iyan a, "Allahumma a'izzal Islama bil Umarayn." Ya Allah, na pakagangkongan ka, odi na pakamangowan ka so Islam sa misabap sa giya dowa Umar. Kagiya so Umar bin Al-Khattab, na igira a plalakaw, na so koda iyan na pakatatalopaan sa potaw. Ka anda dn maotam pn a kiyagikasan so lalan ka so giya so Umar. Adn oto a manga kowan, matgas a mama. Na aya tiyarima o Allahu Ta'ala na so Umar bin Al-Khattab. Katawan ka giya tig iyan a Yahudi so kakowan, kawaraw akn, karangit akn. Nago katawan ka so katgas akn na katawan ka so da pman a na da a pakangnin akn ko manga taw. O di bo ka kagiya pphnayawn akn so order akn, o di na pphnayawn ko na mataan a pakapdn akn on a giyanan a olong. Pakaliyaw akn a olong kanan. Na di dn lilingay a giyangkoto a Yahudi. Na tig o Rasulullah, hay Omar, giya ki patot i ba ngka na di tharoa. Aya kiya tig iyan a dapat a ptharoon ka na nayawa ngka ka khabayadan ka dn. Na ska mambo Muhammad, na o adn a kiyakhabayad on na bayadi ngka sii a kiyaya. So kiyan'ga roo o Omar, na kiyaliwanagan, na pitharo iyan sa giyangkoto a Yahudi, nayawa ngka ka khabayadan ka. Na o ba adn a kiyakhabayad on ya Rasulullah, na bayadan. Na tig o Rasul, a onoti, pakiyaonoti ngka a mama ini, na pakasonga ngka sa Baitul Zakah, ka an on kabayadi giya otang akn. Na kiyabokaan o Yahudi. Na so kiyaboka iyan on na pitharo a giyangkoto a Yahudi a mataan ka da pn a taw, da pn a manosiya a pkhan'g iyan so ingaran o Rasulullah a di maratiyaya a ba skaniyan pn a pman adn a ongangn iyan, ka tilaka kiya tig iyan so taw a pkhan'g iyan so ingaran o Rasulullah ago so paparaya di pn maratiyaya. Imanto a kiya tig iyan, ya hay Omar, na isbot akn so dowa kalimatus shahada a piyaratiyaya ko so Rasulullah ka mataan a da dn a lawan o Rasulullah a mapiya i paparangayan. Ka kaoto a pman a skaniyan i pinakamaporo, da a lawan iyan a makalalabi ko langolangon o kaadn sa doniya. Na da niyan dn mbabasai so Yahudi a kna pn o ba miyaoma so pasad iran. Kaya naman a giyangkoto a parangay a mapiya. Giyanan. Giyanan, so Rasulullah na tig iyan a, "Ala unabbi'ukum bi shirarikum. Inna shirarakum alladhi yanzilu wahdah." Ba ko rkano, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Away, giyangkoto a hadis. Gi bala, bala, bala iyan saya. Aya tig o Rasulullah a mapiya rkano, so mapiya rkano i pkanggayagonan ko manga manosiya. Giyanan i mapiya a kowan. Khababayaan o Allah. Sii pman ko galbk. Na aya da a lawan iyan a tig o Rasulullah a mapiya ko galbk na so taw a pphakasold ko walay o pagari niyan a Muslim. Aya pkisold iyan on na mapiya a katharo nago mapiya a galbk. Aya maana na miyakasold ka sa giyangkoto a pagari ngka a miyakiyapanotolan ka sa manga pipiya. Na di kano di makapagistoriya sa palaya di ka Islami. Ikadowa a da a lawan iyan a mapiya a galbk na giyangkoto a tig o Rasulullah a kapokasi ngka sa bayadan sii ko pagari ngka o makambabayadan, na pokasn ka on opama na ogopan ka ko bayadan iyan. Na aya ikatlo na giyangkoto a taw a pkhaor, pkhagotom, na miyapakakan ka, miyapakapiya ngka a ginawa niyan. Na da a lawan oto a mapiya. Na aya kon a ikapat na so taw a manggonanao ngka sii ko galbk a mapiya. Giyangkoto a miyaaloy a giyangkoto a goro tano a kasadka. Na aya maana a katharo o Rasulullah na tig iyan a, "La yaruddul qada illa bis sadaqati wad du'a." Di kindodos mapnggolawla a tiyoba o di na margn a kibtad ko ingd nago so pagtaw, inonta bo a giyangkaya a du'a nago giyangkaya a sadaqah. Giyangkaya kasadka nago giyangkaya a du'a. Kun nafsaka kal matar. Baloy angka pagari a babaya ko a ginawa ngka lagid o oran. Iza jaa istabsharan nas. Igira miyakatalingoma na pkhababaya so manga taw. Oway. Lagid a manga dato aya. Igira sii so darpa na mikada siran on na mararata a ginawa iran. Anda i kapakaoma iran na miyakapiya a ginawa o madakl a taw. Wa iza rahala nazala athra. Baloy angka a ginawa ngka lagid o oran a igira a miipos ko darpa na romararad so kapiya niyan. Ilay man a giyangkaya a pamomolan. Mangangto a miyatid a oran i na anda dn i kaorani ron. Na romiyarad ka apiya-piya raw na di pman oranan na romiyarad. Ka so pamomolan a bo bo na matay sa kiyasinangi ron. Ka sabap ko kiyaraota on a giyangkoto a oran na miyaoyag na so manga od na miyangababakar, na miyamangto na romararad a giyangkoto a oran. Kiyapakatalingoma a giyangkoto a oran. Na baloy angka a ginawa ngka a lagid anan. Baloy angka a ginawa ngka a lagid anan. A oman i kaomaan ka a darpa na romiyarad so galbk ka a mapiya. Kna o ba aya romiyarad na so galbk ka a marata a ba ngka dn miyapakapolang so tontongan aya. Wa iza ghaba istaqan nas. Baloy angka a ginawa ngka a A lagid oran a igira a migagaib na masisingay, na go masisimalaw a manga taw. Na ilaman, igira a domiya tibas depan, na pphangni so langolangon a baranaranap sa o domo pakatalingoma a giyangkoto a oran. Na lagid oto a igira a miyatlimod so kalilimod, na di ngka pkailay a giyangkaya presidente niyo. Oway, giyangkaya si Amir Shah, giyangkaya konsehal, giyangkaya siran dn i akadndn a manga dato. Na di ini pamagisi, mainam o bo pakatalingoma, ka sabap sa giyangkoto a katawi ko kapiya niyan i antangan, na go giyangkoto a kapiya niyan i galbk. Bali angka a ginawa ngka a lagid anan. Miyakaisa na adn a mangoda a miyakaoma ko Ibrahim alayhis salam. Na kagiya makaoma on, na tig iyan a hay Nabi, adn a kiyaawid a problema ko rka, na tig iyan a antonaa on? Tig iyan a pangaroma ako. Na tig o Nabi Ibrahim a na saya na anan a mapiya a giyangkanan a kapangaroma. Na antonaa i, pira i btad angka a di pkhabayaan ngka na initoro a giyangkoto a mangoda so khabayaan iyan mangaroma. Na pira a tig o Ibrahim i pira ka kaipangaroma ngka, na tig iyan a 300 dirham. Kiyakakala so Nabi Ibrahim a tig iyan a adn sa riya pangaroma a 300 dirham a pirak iyan. Na tig iyan a di ngka dn anan ka sakn di matao ron. Di olo ni Ibrahim a giyangkoto a manga tonganay a giyangkoto a bai. Na miyatarima taman sa miyakawing sa giyangkoto a oras. Kagiya man i sarat o agama tano a agama Islam a basta a khabayai so dato na go so bai a kailangan a magaan so magaan na matarima. Ino tano man di khaday sa tiyoba. Kailangan so Rasulullah tig iyan a, "Al-fitnatu na'imun, la'anallahu liman istayqadha." So fitna na totorog na pimorkaan o Allah so taw a mapakanoon iyan a fitna. Na antonaa i fitna? Di tano katawan a igira na mikhabayai so mangoda ago so raga. Miyanoksam so kamamaan, miyatarima, ba kano riparado ko, ay riparado kami. Na saka a pmbalaya iyan a loks o manga bai. Na tig a saolan, dowa olan, tlo olan imanto, ka nanayaw na ki so tngd akn minsan. Sii sa Manila, midisibar. Nanayaw na akn so bapa akn a tngd i ama, a pakapoon sa giraw manaya. Allahu Akbar. Opama ri pagari, na mimbabawata ka na kna o ba na migobar ka on gasto. Na kagiya ini a pangaromaan na di ngka si mama ka san a mikhabayai siran, ka kagiya nanayaw na sa tlo olan na gita midisibar a kapakaoma niyan a Mars. Na nanayaw na ay gda ka. O na manggolawla a giyangkoto a bagontagonta raga. Di ka kiyamorkaan. Inisabap rka na ngayon ka ba ko sii niyan giyoto. Ba niyan kakowa so dosa ngka, ba niyan raba ka niyan kadipis, ano nga na maori. Na ino oto a miyatarima a makaririparado. Na da pn oto kawing ka inipnayap sa pira olan. Lagid aya. Oriyan iyan na kagiya ko na makawing a giyangkoto a mangoda. Na mabababaya a tanto. Ka siyempre, aya, miyakawing. Ha? Miyakawing. Da mati na miyakaoma so malakal mawt a sasalin sa manosiya. Sii ki Ibrahim. So kiyapakaoma niyan. Tig iyan a, Mayor? O, ya. Pakabolos tano, lagid a kabobantogan a ulil amr tano sa giya municipality a Baloi. Lagid a mayor tano. Ati so manga bangos sa giya nga ko. Pitharo o malakal mawt ko Ibrahim. A tig iyan a hay Ibrahim. O a tig iyan o katawi a giyangkai a mama a mapita na kowaan akn sa napas, na mataan-mataan a tig iyan a di makasinga. Ka aya dn a misambi na kaoraw. Ana miyakaawid a akal o Ibrahim, ka kagiya giyangkai a kiyawing, miyakawing. Ay, ino bo pn sa kiyapakapangaroma niyan na mapita na khada sa napas. Na miyakaawid a akal iyan. Da mati na miyakaoma. Giyoto, miyangni si Ibrahim sii, ya Allah. Na pangni ko rka a giyangkai a mangoda na makalolog i omor iyan, opama ka na malo niyan na masarap a giyangkoto a kapakabangon sa walay. Da mati na miyakaoma a pkhamarmaran na sii dn miyangni sangkoto a mangoda a moto. Na tig iyan a o rakn na di dn a ba mikitindg so pamilya ko. Da dn a kaoyag ami na sdkai ako ngka. Na di odo iyan a giyangkaya apiya oyot iyan na komiyowa sa 100 dirham na inibgay niyan. Na miyamangni, miyamangni. Sa makalndo omor iyan. Da pman mathay na miyakaoma pman